Let me introduce myself. My name is Anessa Nurnifa with last name 127. I will read text 8. Distillation is one of the most fundamental and widely applied operation in the chemical process industry. It involves separating a liquid mixture into its individual components based on difference in their boiling points. When the mixture is heated, the component with the lower boiling point evaporate first, while the less volatile component remain in liquid form. The vapor is then condensed back into the liquid, resulting in a product that anchors within the more volatile substance. A distillation column is sophisticated is an equipment designed to achieve the process continuously and efficiently. Inside the column, vapor rises while liquid descends through a series of tray or packing material and maximize contact between the two phases. On each tray, heat and mass transfer take place simultaneously. Part of the rising vapor condenses, releasing heat, while part of descending liquid vaporizes, absorbing heat. This constantly contract a low repeat equilibrium stage that greatly enrich the vapor phase in the more volatile component as it moves upward. At the top of the column, the vapor is directed into a condenser, where it is cooled and converted back into liquid. The condensed liquid forms the distillates, also called overheat product. A portion of this distillate is returned to the column as reflux. The reflux provides liquid that enhances separation efficiency by maintaining a steady temperature gradient and improving vapor-liquid contact. At the bottom of the column, the remaining liquid, known as the bottom product, contains the less volatile component. It is reheated by a device called a reboiler, which supplies the necessary heat to drive continuous vaporizations. The effectiveness of distillation process depends on several key factors, such as column pressure, reflux ratio, feed composition, and tray design. A high reflux ratio produces a purer distillate but requires more energy. Therefore, engineers must balance the energy cost with the desired product quality. The feed mixture is usually introduced near the middle of the column to optimize separation between the lighter and heavier component. Evaporation, while also based on principle of heating, serve a different industrial purpose. Instead of separating volatile component, evaporation concentrates a solution by removing part of the solvent, typically water. The liquid is heated until a portion vaporizes, leaving behind a more concentrated liquid product. In many industries, such as processing, desalination, and water treatment, multiple effect evaporators are used. This system recycles the vapor from one step to heat the next, dramatically improving energy efficiency and reducing operation costs. In both distillation and evaporation, heat transfer and fast change are the core phenomena. Successful operation requires precise control of temperature, pressure, and flow rate to ensure efficiency, safety, and product consistency. Engineers must also consider the physical properties of material, such as boiling points, vapor pressure, and thermostability, to design the most suitable equipment. In summary, spreading by heating is cornerstone of chemical engineers' practice. Through the careful design of distillation column and evaporator, industry can purely raw material, recover valuable product, and minimize energy consumption. This process illustrates how the principle of thermodynamic and fluid mechanics are transformed into practical technology for modern manufacturing. Distilasi adalah salah satu operasi paling mendasar dan paling banyak digunakan dalam industri kimia.
dan proses. Distilasi melibatkan pemisahan campuran cair menjadi komponen-komponennya berdasarkan perbedaan titik didih. Ketika campuran dipanaskan, komponen-komponen dengan titik didih lebih rendah menguapkan terlebih dahulu, sementara komponen yang kurang volatil tetap dalam bentuk cair. Uap tersebut kemudian dikondensasikan kembali menjadi cair, menghasilkan produk yang diperkaya dengan zat yang lebih volatil. Kolom distilasi adalah peralatan canggih yang dirancang untuk mencapai proses ini secara berkelanjutan dan efisien. Di dalam kolom, uap naik sementara cairan turun melalui serangkaian baki atau bahan pengemas yang memaksimalkan kontak antara kedua fase. Pada setiap baki, perpindahan panas dan massa terjadi secara bersamaan. Sebagian uap yang naik mengembun melepaskan panas, sementara bagian cairan yang turun menguap menyerap panas. Kontak arus balik ini memungkinkan tahap keseimbangan berulang yang secara bertahap memperkaya fase uap dalam komponen yang lebih volatil saat bergerak ke atas. Di bagian atas kolom, uap diarahkan ke kondensor, tempat uap didinginkan dan diubah kembali menjadi cairan. Cairan yang terkondensasi ini membentuk distilat yang juga disebut produk atas. Sebagai distilat ini dikembalikan ke kolom sebagai reflux. Reflux menghasilkan cairan yang meningkatkan efisiensi pemisahan dengan mempertahankan gradien suhu yang stabil dan meningkatkan kontak uap cair. Di bagian bawah kolom, cairan yang tersisa yang dikenal sebagai produk bawah mengandung komponen yang kurang volatil. Cairan ini dipanaskan kembali oleh alat yang disebut reboiler yang memasok panas yang diperlukan untuk mendorong penguapan berkelanjutan. Efektivitas panas distilasi bergantung pada beberapa faktor kunci, seperti tekanan kolom, rasio reflux, komposisi umpan, dan juga desain baki. Rasio reflux yang tinggi menghasilkan distilat yang lebih murni tapi membutuhkan lebih banyak energi. Oleh karena itu, para insinyur hanya mengembangkan biaya energi dengan kualitas produk yang diinginkan. Campuran uap umpan biasanya dimasukkan di dekat bagian tengah kolom untuk mengoptimalkan pemisahan antara komponen yang lebih ringan dan lebih berat. Penguapan meskipun didasarkan pada prinsip pemanasan memiliki tujuan industri yang berbeda. Alih-alih memisahkan komponen volatil, penguapan mengonsentrasikan larutan dengan menghilangkan pelarut sebagian, biasanya air. Cairan dipanaskan hingga sebagian menguap, meninggalkan produk cair yang lebih pekat. Dalam banyak industri seperti pengolahan makanan, desalinasi, dan pengolahan air limbah, evaporator multi-efek digunakan. Sistem ini mendaur ulang uap dari satu tahap untuk memanaskan tahap berikutnya sehingga meningkatkan efisiensi energi dan mengurangi biaya operasional secara drastis. Baik dalam distilasi maupun evaporasi, perpindahan panas dan perubahan fase merupakan fenomena inti. Keberhasilan operasi membutuhkan kontrol suhu, sekalian dan laju tekanan dan laju alir yang presisi untuk memastikan efisiensi, keamanan, dan konsistensi produk. Insinyur juga mempertimbangkan sifat fisik material seperti titik didih, tekanan uap, dan kestabilan thermal untuk mencegah peralatan yang paling mahal. Singkatnya, pemisahan dengan pemanasan merupakan landasan praktik teknik kimia melalui desain kolom distilasi dan evaporator yang cermat. Industri dapat memurnikan bahan baku, memulihkan produk berharga, dan meminimalkan konsumsi energi. Proses-proses ini menggambarkan bagaimana prinsip-prinsip termodinamika dan mekanika fluida ditransformasikan menjadi teknologi praktis untuk manufaktur modern. Thank you.